IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Saan pa yung napatong ti Bingay ti Provincial Government of Ilocos Norte iti RA 7171 iti 2022. Unbaga ni Engineer Pete Agkawili ti Provincial Planning and Development Officer. Nakawat pa ti probinsya ti 741 million pesos iti 2023 ngem nang rugilayang ti implementasyon na ti pondo iti 2022. Iti agdama, manarimaan ti panakornos ti Finance Committee dahil tinilista nga proyekto nga Pakausaran ti pondo. Dumalampay ti panakaadal dito nga proyekto iti Provincial Agriculture Office, iti FIBET, Provincial Engineering Office, ken ti Enro. Sakbay nga dumaan ti opisina ni Governor Cecilia Arenata Marcos para ti panaka-aprobar na. Inulawag ni Engineer Agkawili, masabol ng specific ti programa tapusan makusyonaran ti Department of Budget and Management. Kas kumati Farm to Market Road, ket masabol nga may lanat ti sitio ti barangay, nga pakipakatan tinasao nga proyekto. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.